Bu da kanday bölünce biliriz? Lüboy. Lüboy. Şaraldan çıkan. Şaraldan kökün. Ağ diyet. Çver. Men Danyar Darabos Derski. Adinoki Tigr. Nayman Sadr. Çorni Tigr. Çorni Pantera. Dekense. Dekense. Nau da ağırı bulasam. Kodak ettik. Aydım çok muzga koş bir. Любовь, биди бери бери музыку хочешь бери. Живешь куда бери, куда сын. Во! Куда? О, сәнді сізге арнап жазған сияқтыға. Қалай, қол соқпаймыз ба құдаға? Құда кеңізші. Внимание, кеттік. Внимание. Ағай көрек, давай. Внимание, ага. Внимание, қызай. Болсайш, кім? Внимание. Жоқ, кім? Мына құданы қайда мен, же, мынауға жолып кетеді бәрің. Ашты, кім? Доча, қаш. А, бабай. Қашындар. Ана жерден жүгіріп барамыз да, тұрушыға жүгіріп келеміз. Кім бірінші келеді, сол қалады. Әй, түсірсей. Білем, тіреледі, түсінем. Мыналар қатты түсінеді сені. Внимание, куда? Эй, внимание! Внимание, дайте берем с бугана, а? Внимание, деген кезде үстеміз, я? На старт дегенде бидеміз, сүнді, куда? Марш дегенде кіп кетеміз, эй, әлемес! Кеттік ал! Внимание! Эй, внимание деген кезде нан тіреміз аяқ жерге, а? Внимание! На старт! Марш! Во! Красавчик, сен таған сәжеткен жоқсың, ағын ет. Тілек айтшы кән. Жедуден соңай емес қой? Енді кіп қалма деген ғой сен, берші. Қалай құда, күшті ба? Кеттік. Құданың өзің авторс кеуелең оларға білесің ба? Yesi, da, bunu da. Çalım at bak der op şetine tay et der de ta ta şetine de na. Kudagavay. Wo, jaqsa